AYAT na anos ken naasi saan anaimon ken natangsi di kababalin na saan nalas nalakang agpungtot wenno naimot awanin impenna asakit tinaken idakesana pagragsakan nakit di kikinapudno kinalawag kinapakumbaba ni Kristo AYAT itred na amin AYAT mamati iti amin AYAT mangnamnama iti amin AYAT ituran na amin AYAT na anus ken naasi saan anaimon ken natangsi di kababalin na saan analas nalakang agpungtot wenno naimot awan impenna asakit tinaken idagkesana pagragsakan nakit di tikinapudno kinalawag kinapakumbaba ni Kristo kinalawag kinapakumbaba ni Kristo